phooj ywg na yom. Kuj zoo siab los kuj zoo siab. Yog, kuv tsis paub yuav hais li cas thiab yom. Hnub no kuv yuav tawm los thab plaub. Nej cov ho nkag los txog los ho pab kuam like rau kuv thiab, sau ib leeg ib tsab comment rau hauv qab no thiab. Yog Nkauj Lug koj ho los pom los ho sau ntawv los txhawb dag txhawb zog thiab na. Hnub no ces kuv yuav los piav pob zeb rau nej sawv daws thiab peb tau mloog. Yam tias pob zeb nws twb es coj txawv txawv ne, nws twb coj txawv txawv, nws twb tsis zoo ib yam tus yav tag los lawm. Thiab kuv kuj yuav los teb Nkauj Lug qhov kws Nkauj Lug tias tsam no ces kuv yuav tau thaij lawm tiag no yom. Kuv yuav tau thaij lawm thiab tiag mas. Thiab kuv kuj pom Nkauj Lug nrog ib tug niam tais tham tham hais tias pob zeb kwm mas tsis yog haus yeeb dawb yeeb dub yeeb ya mab ya npab no yom. Pob zeb kwm ces txawm haus ya mab ya npab ntag mas. Pob zeb kwm ces nws tsis yog haus yeeb dub, haus ya mab ya npab xwb ces nws nrhiav kiag taub tsuag tsuag kav ne, tej nyuag ntawd tej ne, nws ces twb muaj cov me nyuam yaus, nws tus ntxhais yog tseem muaj cov me nyuam haus mis ces nws nqa kiag lub taub mis ntawd mus xwb ces nws mus ua tsuag tsuag chaw xwb ces nws twb tau haus yeeb lawm ne. Yam nej tham mas nej xav tau yuam kev loj lawm Nkauj Lug, nej xav tau yuam kev loj lawm. Thiab koj kuj hais tias Txheeb Pov Kwm, tsam no koj yuav tau ua li koj siab ntshaw na. Kuv yuav tau ua raws li kuv siab ntshaw mas. Kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg tau paub hais tias tsam no ces kuv ces tos luag xwb tiag. Yuav cas tsis tos luag? Nej ua tau zoo saib dhau ne, nej ua tau zoo luag dhau ne, ces cas tsis tos luag? Luag nej xwb tiag, tsam no ces pom ib kaum qhov ncauj luag ha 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 no xwb tiag. Kuj zoo luag kawg thiab na ib tsoom phooj ywg na. Kuv los tham pob zeb kwm rau peb nej thiab peb tau mloog. Nej cov cem cem kuv thiab kuv muab kuv tij laug tso kiag rau tom YouTube no mas nej tseem muab kuv tij laug rub kiag mus tham thiab. Nej txhob rub kuv tij laug pliag ntug cem nej, tiam sis kuv lam hais xwb nws yeej tsis cem. Kuv txwv rub mus. Kuv tij laug yog ib tug neeg siab loj, nej yeej meem rub pais. Qhov kuv tij laug wb los hais ces yeej muaj tiag, yeej tso quav rau kuv tij laug dai pam tiag tiag na. Tiam sis kuv tij laug mus tom teb kuv tij laug pom ces kuv tij laug muab kuv tij laug dai pam ntawd, kuv tij laug twb muab coj mus ziab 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 tshav ntuj rau rau nag thiaj li plawv tais. Kuv niam tij thiaj muab ntxhua niaj hnub tseem nyob cia, tab sis peb qias qias neeg peb cia tsis muab coj los pua pw lawm. Tais nyuag pam twb kav liam, tiam sis pob zeb tseem tsim tau yeeb thiab mas kuv txiav mov tsis noj, thiab kuv yuav los thab tus Hmoob AI na. Yog nej hnov ces xa kiag kuv daim clip no mus rau Hmoob AI mloog yom. Nyob zoo na AI na, kuv hais no rau koj AI, koj kuj hais tias kuv kuj yog tus tua pob zeb kwm, rho riam nkaug pob zeb kwm na yom. Kuv hais no rau koj tus AI, koj kuj cem kuv kawg, koj kuj tias kuv yog ib tug Hmoob Nyab Laj ntshaw noj ntshaw haus nyob rau lub teb chaws Nyab Laj uas mus muab pob zeb tsis muaj kev khwv noj khwv haus, kuv thiaj khiav los nyob rau Nplog teb na yom. Kuv hais no rau koj, kuv ib txwm nyob ntawm no loj hlob ntawm no, kuv ib txwm peb nug Nkauj Lug cov lus tas lawm ces kuv yuav piav rau Nyab Laj nug na. Ho zoo li cas xwb kwv tij Hmoob noj ntshaw haus, kwv tij Hmoob Amelikas txhiab cuaj puas xya caum tsib koj thiaj khiav mus rau Thaib teb, khiav mus rau teb chaws Amelikas koj xwb. Neeg ntshaw noj ntshaw haus ces txawm yog koj na, peb Hmoob Nyab Laj noj tuv, Hmoob Nplog noj tuv, 1995 ces tib tug tuv twb tsis muaj noj na, cas nej yuav mus cem peb mob tag npaum li no thiab. Tiam sis nyob rau peb teb no kuj tsis muaj rov, tam sim no pob zeb kwm twb tsis muaj nej. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj, kuv vam hab caj sab tas suav dlawg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no yog hnub tim 30 na, lub 5 hli ntuj 2025 na, lub hli tag rau hnub no na, kis moog tes ho yuav toj hnub tshab lawm. Hnub no tsis muaj dlaab tsi tab sis mas kuv yuav lug tham ob nyuag nqe lug. Has txug lwj ntawm tug phooj ywg Xeeb Pov Kws na, nyob rua sab Xam Nuas ntawd na. Mas nyob le kws koj thaam lug mas koj tsi tshua thaam lu lug npaj has tas xub phaj na, koj thaam koj lu lug mas muaj ntsis le kws koj muaj ntsis xav thuam cov Moob Meskas, ib ntsis has thuam puab hab, ib ntsis has thuam puab hab no na. Mas kuv xav tas tus muam Pob Zeb Kws nuav twb yog mej cov Moob Kws ne, tag tag yog koj txawj has lug koj txawj xav mas koj yuav tsum has lu lug tuaj zam zam has tas, nam nuav tes peb nam ntxhais los peb nam muam los peb nam puj nyaj na, tsi tsim txaj le. Xav xav tes peb yog Moob Kws peb tub txaj qhov muag lawm tab sis mas mej ho pab muab thum seb nwg puas xyum ua neeg zoo. Yog mej thum tau zoo lawm peb nqa tes ua tsaug na. Lub txaj lub ntsig peb ncu ntsoov ua cas koj tsi thaam le nuav na, koj tus Xeeb Pov Kws na. Koj ho mus thaam ub thaam nuav has txug yog puab tseem thum le yeej mas koj yoo mov no tuaj yog. Twb yog mej cov Moob Kws ne, koj txhob has le ntawd, koj tsum has lwm yaam lug, koj has lug si zog. Koj tas mas nab thib koj khuam ua puab cov Moob Meskas tsaug ne. Nyob mej teb mej chaw koj yeej ntxub ntxub kawg no mas, tab sis mas luag cov sab nrau luag paab na, luag paab yog mej ho tsi ncu txaj ntsig lawm. Mas kuv xav tas koj thaij tau, puab ho muab paab tau le nuav, koj tug YouTube nce zoo lawm, peb txhawb koj tug YouTube heev lawm, koj tug YouTube nce sab heev lawm tsam no na. Kuv caum koj tub si hab, kuv tseem koom koj tub si, kuv yeej na, koj tug YouTube kuv yeej txhawb koj tub si na, kuv yeej subscribe koj tub si na, tab sis mas rua qhov tas kuv noog koj has lug mas koj has lug tsi tshua muaj hum le Nplog has na. Mas koj tsi qhuas cov Moob Meskas koj xij thuam no na. Puab kuj thum, puab thum tau rua, yog nwg coj zoo lawm sis kuj has tas puab cov neej tsa nyob Meskas puab paab ib zag, nwg thum laib lawm ces pes ua ib tug tub neeg zoo, ua ib lub qauv zoo. Yog puab has thum zag nuav, yog nwg has xyum tsi zoo, nwg has rov hauv los kawg nkaus lwm nwg. Nwg has rov hauv lawm los sis kawg puab xyeeb hlo puab kuj tsum hab no xwb. Ho nwg has xyum zoo lawm los sis nim no tau ib thib phum zoo. Tab sis mas kuv saib mej no mej tsi has txug lwj has tas, mej paab thum na, peb ua mej tsaug na, yog thum tau yog nwg has xyum tsim txaj lawm los peb nqa tes ua tsaug, has tas nwg has tsi tsim txaj lawm los mej cov nyaj poob los mej txhob tu sab. Ua cas has tsi txawj has le nuav na? Peb cov Moob no tsi txawj has lug le na, yog kuv saib mej koj tus Xeeb Pov Kws ko, mej tseem hluas los yog koj tsi txawj has lug sub na kuv saib koj na. Twb yog mej cov Moob Kws ne, cas koj tsi txawj ua luag tsaug zoo lawm, koj tsam has ub has nuav lawm. Yuav tsum tha maj das lawm, koj tsum has lu lug zoo has tas, nim no koj yuav tsum, twb yog mej cov Moob Kws ne, koj nab thib koj yog tug ua tsaug na. Mas koj has lug zoo nkaus koj xij muaj ntsis pab maj Moob Meskas, koj muaj ntsis pab maj tug quav yeeb ntawd no na. Kuv noog koj tug lug na, mej yuav tsum tham has lu lug kag has tas, mej paab tau lawm tes peb yog Moob Kws hab, kuv yog Moob Kws hab, yog peb cov tub neeg hab, kuv nqa tes mej tsaug na. Yog nwg xyum zoo lawm los peb yug mej txaj ntsig, yog tas mej paab paab nwg has rov xyum tsi zoo, nwg has rov qaab quav no los rov qaab haus lawm no los rov qaab ua neeg phem no los mej cov nyaj poob los mej txhob tu sab na. Nim no tham ib lu lug zoo nkauj rua mej le ntawd. Ua no na, yog xij mus has lug tas yog mej, nwg tseem rov, nwg tseem thum tuaj yeeb mas kuv yuav yoo mov no los yog. Mas kuv xav tas peb txhob mus has le ntawd. Hab phaj lug no thaum puab nyav pib thum ntawd mas mej tab has tas yog paab tug tub sab tes mej yuav mus ua tub sab hab no los yog. Coob tug has los hauv le lawm, kuj tsis yog koj has tab sis lwm tug has na yog. Mas kuv xav tas peb cov Moob cas peb mus xyum has lug le ntawd na yog. Ho xub thaib no tug pheej mus yaj nyob laj teb na, ua cas tseem khib tsuas yawm hab no lawm yog. Yog puab pam xib paab tes kom puab txhob paab, tseg puab cov nyaj yuav hleb rua puab cov me nyuam no lawm yog, hab yuav hleb rua puab cov nam cov txiv xwb. Tab sis xub thaib no pheej mus twb tsis lees pheej mus lu lug no hab, ua no hab lawm. Nrua teb chaws no tag na, tab sis mas peb txhob mus xyum has lug phem phem na mas, peb cov Moob suav dlawg na. Peb yuav tsum tus pab lawv tias peb nqa tes ua tsaug, yog pab yog nws ho tsim txaj lawv kuj zoo, yog nws ho rov haus yeeb lawv sis kuj xyeeb hlo hab no los. Tam sim hnub kuv noog tes ntxim nws muaj tsis xav rov mus kov yeeb ntag. Tsis paub ob peb hnub no seb tsis tau nug tus ntxhais nws yuav ua li cas lawm, nws tseem nyob nrag los yog nws lug rau pem xab nws, nws lug rov lug nrhav yeeb haus los yog nws tseem nyob nrag no na. Mas kuv tsis paub zoo hab, kuv tsis tau nug Nkauj Lug hab, Hmoob Pham Laj Vej puab yog puab hu tau li cas kuv tsis tau nug puab hab. Tab sis mas kuv xav thov kom peb cov Hmoob hais lus kom hais zoo zog na. Cov pab nyaj puab pab puab poob nyaj lug lawm, tab sis mas cov thuam tseem xij thuam puab tag zus. Mej xij pab maj zoo nkaus mej hais luag, mej hais pab maj puab, mej hais xij pab maj tus quav yeeb hab, xij pab maj cov thum hab no na, mej hais lus zoo peb noog xwb ces peb paub na. Txiv neej yawg hais lus xwb ces yeej paub lawm. Mas kuv xav tas peb txhob hais lus li ntawd. Kuv tham mej tawm tsam kuv, mej tas kuv nim tsis tuaj mej tog hab, kuv hais lus phem rau mej, mej yuav hais no rau kuv hab, tab sis mas mej ua tib zoo xav kuv cov lus na, mej ua tib zoo pw hov rau ncoo sab sab xav seb kuv hais puas yog na. Kuv mas kuv hais li ntawd xwb. Puab tseem muab txav tau yeeb lawm los yog nws xyum tsis txaj lawm los yog tau ib tug neeg zoo lawm los sis suav dlawg zoo sab yom. Yog puab pab tau es nws ho rov quav lawm los sis kawg puab xyeeb hlo puab tsis thab hab no na ces kawg tsum hab xwb no na. Suav dlawg txhob nyo tas peb tub tas txhob thab thab ne, tub tsis laib tag los tseem rov haus yeeb tas, peb txhob mus hais lus no na. Kuv hais rau peb cov Hmoob suav dlawg, kom suav dlawg txawj hais lus. Muaj tsis los peb sib haib kam lam cai, koj txhob thuam kuv, txhob thuam koj. Pab tsis pab no puab yog tus tawm nyaj pab lug na, puab twb tsis tau muab suav dlawg nyaj pab na yom. Tiam sis mas koj tus xeeb pov kws, koj cov YouTube ces peb caum heev li na, koj tus YouTube nce sab heev na tsam no na. Kuv mas hais dlawb paug rau koj na. Ob hnub koj tas koj tsis laib nyaj, koj tus thaij koj tsis laib nyaj, tab sis mas koj tus YouTube txawm nce zoo heev os. Kuv tsis tau ncu saib yog nce tau pes tsawg lawm, kuv tsis ncu saib hab, tab sis mas ib plag kuv mam saib os, tab sis mas kuv hais dlawb paug tas koj hais lus koj muaj ntsis thuam cov muaj nyaj lug txav yeeb hab, koj muaj ntsis thuam tus quav yeeb ntawd hab no na. Mas kuv xav tas peb neeg nyob peb txhob xyum sib thuam. Thaum hluas hluas lawm mej tsis tau paub tas yus lub neej tom ntej yus lub neej yuav zoo li cas lawm, peb txhob xyum hais lus phem rau luag tus sab nraud na. Cov neeg txom nyem hab cov neeg xyum tsis zoo no mas peb hais lus zoo rau xwb, peb txhob thuam. Koj hais ntau koj khaum ho, thaum tij laug khw has lawm. Thaum peb pum ntsoov ntag muaj ib txha, thaum ua neej nyob thaum hluas tes hais lus nrov heev, muaj nyaj muaj txaj luag tas noj luam lug noj quaj npwg haus quaj npwg ntag. Ua neej zoo heev ntag, tab sis tus thaib yav laug tes twb tsis tau laug ho ib nrab neej xwb ces quav yeeb luaj ntag. Tau quav yeeb ces xuab lawm li ntag ho yeej tsis tawm li ntag. Ces tseem lam tshaj cov kws nws thuam thuam ntawd ho. Peb pum ntawm qhov muag kiag li ho na. Txuj kev thuam luag no mas tsis zoo thuam, thuam ntau yus khaum na. Mas kuv xav tas peb hais zoo zoo rau puab xwb. Peb tsuas hais zoo zoo tas mej muab thum laib lawm tab sis mas cia seb nws puas xyum ua neeg zoo na, yog nws xyum ua neeg zoo lawm los peb nqa tes ua tsaug hais tas yog peb tsuas muaj zoo sab xwb, hais tas nws ho rov qab xyum phem lawm tes mej xyeeb hlo txhob thab na. Yog tus neeg yog rov xyum phem tes suav dlawg txhob thab lawm. Pab los tsis muaj txaj ntsig dab tsi, koj mam hais li no xwb na, tham mej cov hluas li na. Koj nyob xeeb pov kws na, koj twb yog Hmoob Kwm na, ho tus pob zeb Kwm li Hmoob Kwm na, yog ntshe mej xwb, peb cov no ces peb yeej hais li kuv hais ntawd xwb. Yog peb cov no peb hais tas xav xav tes tub txaj qhov muag, peb nam tuab neeg ko xyum tsis zoo, mej ho pab muab coj mus txav yeeb, yog tas yog nws ho tsis txaj lawm los peb ua mej tsaug nawb. Koj tseem ua niaj hnub tsuj puab na. Kuv xav hais li ntawd na.